Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀокху хьадисехь: «منبري هذا على ترعة من ترع الجنة». Шен минбар боху хӀара минбар, ша тӀехь лаьтташ йолу минбар. И ю хьуна лаьтташ ялсаман чохь долу цхьа татолана тӀехь лаьтташ ма ю шен минбар. И минбар Делан Элчанна ансаршах йолу цхьа зуда, цо Делан Элчанера пурба а даьхна, ша йийр яра хьуна аьлла, шен пурба лохьа, Делан Элчано пурба а делла. Иштта оцу зудчо, цу зудчунна цхьа лай хилла-кх цунна, и болх, дечиг-пхьар эр ду-кх вай, и болх бойуш. Цуьнга ала аьлла цо яийна и минбар, кхо дарж долуш хилла и минбар. И минбар йина цул тӀаьхьа Делан Элчано цу тӀе олуш, хьехам беш, хутбат деш, иштта пайда эцна цу минбарах. ХӀокху хьадисо вайна хӀун гойту, Ӏеламнаха билгал ма-дарра, дика хӀуманна тӀехь сутара хила везаш хилар, дика хӀуманна тӀехь вайна вовшах накъостий хилар, Делан дин даржадешчехь, Ӏилма Ӏамош болу нах, Ӏеламнахана хьайга ницкъ кхочу барамехь ахьа гӀо лацар, гӀо дар. Иштта, «الدال على الخير كفاعله», Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дика хӀуманна тӀе нисвинарг хьоьга далуш дацахь, и дика хӀума деш волуш волу стагана дакъа лацахь, «كفاعله», и дика хӀума деш волчун хуьлуш йолу ял ю-кх цунна аьлла. Цундела хьайн ницкъ кхочу барамехь дакъа лацар, Делан новкъахь къахьоьгуш болу нахана гӀо дарца, доӀа дарца, хьайн ницкъ кхачахь, даьхница, я вуьш цхьацца коьчалш, масала, цхьацца гӀирс, царна оьшуш болу латта барца, шеко йоцуш, цо мел деш долу хӀума, я жайнаш хуьлийла, жайнаш эца, масала, ницкъ ца кхачахь, цунна уьш эца аьтто бина. Массо а агӀо хьайн ницкъ кхочу барамехь дакъа лацахь, и ша йолу ял цо хьоьгуш долу къа а цунна дӀаязош ю. ХӀунда аьлча, «من جهز غازيا فقد غزا», кхечу хьадисехь Делан Элчано хӀун боху, гӀазоте ара волуш волу стаг кечвинарг, цунна гӀирс латтийнарг, «فقد غزا», цо дина долуш долу гӀазот дӀаязош ду цунна, субханаллахӀ, йоккха ял ю иза. Хьо гӀазоте ара ваьлла вацахь, гӀазот деш волчунна ахь гӀо дахь, иза ял дӀаязош ю хьуна. Иштта Ӏилма Ӏамадеш волу нах, Ӏилма дӀахьоьхуш болу нах, царна ахь гӀо дар, дакъа лацар, хьайн ницкъ кхочу барамехь хьуна цунна хуьлуш йолу ял АллахӀа дӀаязош ю, субхьанаху ва таӀала. Кхин хӀун пайда болу вайна кӀеззиг долуш долу хӀума диканах? Иза сийсаза ма хоьтийла. ХӀокху хьадисо гойту, кӀеззиг бен хӀума дацахь, оцу хӀуманна тӀехь дика хӀума, АллахӀ реза волуш, АллахӀна дезаш, хӀокху динца хоьттина долуш долу хӀума, и кӀеззиг ма хета. Иза АллахӀна гергахь доккха ду. И хӀума бахьана долуш, кхана долу къематдийнахь хьалхавала тарло-кх и стаг. И кӀеззиг долуш долу Делан дуьхьа ихласца цо и даьхьа, и хӀума бахьана хилла, и хӀума АллахӀа къобалдина, ялсамани чу ваха тарло иза. Валлаху аӀлам.